Elisibannguaq Jensen 1937-mi Saqqami inunngorsimasoq uani aallakaatitami oqaloqatigissavarput. Elisibannguup angajoqqaarai Magdalene aamma Hans Eriksen. Elisibannguaq uigigalualu Markus Jensen qulingiluanik qitornaqarput. Elisibannguaq massakkut 19-inik ernutaqarpoq marlunnillu ernutaqqiuteqarluni. Elisibannguaq Jensen Saqqap atuarfiani tiimiliritut sulisarpoq. Elisibannguullu soqutigisani aallutarilluarsimavai soorlu aamma qinikkatut 1975-imiit 1989 tungaanut sulisimasoq. Elisibannguaq ima unikkaarluni aallartippoq. Tassa inuuneq taamanikkut maani nunaqarfitsinni Saqqami piniarnermik ingerlasuniippunga uangalu aamma aallaavigaakka taamatut inuutissarsiuteqartut piniarnerinnarmik. Kisianni inuuneq allanngoriartortarmat aamma nunaqarfimmi pissutsit allanngoriartorput. Inuusuttuaraavugut, tunitsiveqarpoq qeeqqanut. Maanngaanniillu aallarussuunneqartarlutik illoqarfimmut. Taavalu puisit amii orsullu, kisianni kingusinnerusukkut aamma orsut tunisaajunnaarput. Taamanikkut nunaqarfiit inuerisangaajartornerisa nalaani aallartipput nunaqarfiit illoqarfinnut ussorlutik. Kisiannili nunaqarfimmiuulluni nuna inunngorfigisaq puiunaattunngortarmat uagut nunaqarfipput eqqarsaasersuutigisimavarput najuinnartussatut meeqqavullu nunagisussaallutigit, kisiannili meeqqavut aamma inersimaleramik allanut siammaapput. Uagullu maani nunaqarluta nunaqarfinnguarput ineriartortinnissaanut piareersaasiorluta. Qanga uillu katippisi? 1957-imi katippugut. Taamanikkut uiga uitaara KNI-mi, KGH-mi sulisuuvoq. Uangalu suliffeqarnanga meeqqiuleratta, aammami nunaqarfinni taamanikkut suliffissat ajornarput. Meeqqiuleratta uanga angerlarsimaffimmi ningiutut meeqqannut nakkutilliisuusussaagama pisariaqartissimavara angerlarsimassallunga. Tassa oqarputit meeqqasi qulingiluaasut. Taamanikkut inuuniarneq aamma allarujussuussammat qanoq issimava? Immaqa massakkut oqaatigissalluguluunniit quianangajapput oqaraanni taamanikkut katippugut uiga qaammammut 150 kroner akissarsiarisarai. Kisiannili inuussutigissallugit uatsinnut naammapput taamanikkut nioqqutissat akikitsuaraammata. Kisiannili meeqqavut amerliartorput, suna tamarmi allanngoriartorpoq. 1968-imi uiga suliffiani ikiortalerpara. Meeqqavut uagullu inuussutissat tungaatigut pisariaqartitsillunga malugigakku. Taamanikkut meeqqiuleruttorassi aamma arlaannik soqutigisaqarsimassuutit? Meeqqioruttornerma nalaani uanga siullermik eqqaassavara ittuutoorujussuuvunga. Kisiannili uiga suliffeqarami inuit eqiteruffianni niuertorutsitut taamanikkut. Inussiarnersuugamilu inuit takusani aamma angerlarsimaffimminut iseriartortinngitsoorneq ajormagit. Aallaqqaammut ittoorneq tunuarsimaarneq uanga assorsuaq aamma atortorinikuuara. Kisiannili inuuneq taamaattussaanngimmat uannut piumaffiginikuuvunga. Aamma taamatulli inunnut saqqumilaartariaqarlunga. Taamatullu aalajangersimanera ullumikkumut peqqissimissutigineq ajorpara. Inuppassuarnik avatitsinninngaanniit uigalu ilisarisimaneqarnikuuvunga arlalinnik. Elisibannguaq ernutarpassuaqarputit. Aqartarsimassuutit? Soorunalimi aamma inequnartaqimmata imanna aalajangersimasumik aqaateqanngikkaluarlunga takugaangakkit arlaatigut aqassulaanngitsoorneq ajorpakka. Inequnartaqaat. Meeqqat inequnartaraluaqaat nammineq meeraralugit, kisiannili aamma naleqarneq ajorput ernuttat. Qitornaq qitornai pigilerlugit. Pilluaaterpassuit. Aqaatippi ilaanni tusarsinnaavunga? Ernutara nukarleq. Aatsaat qanittumi. Ataatsimik ukioqalersoq. Tassa takugaangakku nuannaartuaraasarami. Allatut iliorsinnaannginnama aqartarpara. Kulukuluuttattu, kulukuluuttattu, kulukuluuttattu. Tassa nuannaalissuuvoq, nuannaalissuuvoq. Qanoq ilinnut pingaaruteqartigippat? Ernuttakka uannut pingaaruteqartorujuupput. Tassami oqaruma uannut assersuutigummi ila soorlu orpik avalequtikka meeqqakka. Taavalu avalequtikka suli amerliartortut tamakkua ernuttat. Taavalu aamma ernutaqqiutit. Aamma uannut pinnguarlutik. Kinguaakka, kinguaariit massakkut sisamaavugut. Tassa soorunalimi meeqqanik perorsassagaanni meeraq asaannagassaaneq ajorpoq. Meeraq aamma piumasaqartoq tusaannagassaaneq ajorpoq. Meeraq naaggaarfissaatigut naaggaartariaqarpoq. Aammalu nuannaarutissaanik tunisariaqarluni. Taakkua nakkutigilluaraanni perorsaaneq immaqa oqunnerusutut naatsorsuunneqarsinnaavoq. Uagut nunaqarfimmi maani meerarpassuugut peroriartortikkatsigit. Oorilu annikitsuararsuaq taamanikkut soorlu inuussutissanut allanullu atisassanullu atortussaallugu. Meeqqakka paasitinniartarpakka oqarlunga uanga aalajangissuara suna tamarmi akisoqimmat. Anaanassi pisisassuasi arlaannik kisiannili uanga meeqqakka nammineq oorimik tunissallugit annerilaarpara meeraq oorimik tunineqaruni. Nammineq isimi pilerigisaanik mamakujunnik allanillu pisiortorsinnaavoq. Tassa taanna uanga inuussutissat pingaarnerit meeqqamut meeqqat pinngitsoorsinnaanngisaat taakkua pingaartittorujussuunikuugakkit. Aamma perorsaaniaraanni meeraq toqqarlugu oqaluutassaavoq oqarfigiinnarnagu alarluni. Imminut isigaluta meeraq angajoqqaarlu oqaloqatigiittussaapput. Ataasiarnanga meeqqanni oqarfigineqarpunga meeraangamik anaanartik eqqunngitsumik iliorsimallutik qiviaqqugaangat. Soorlu ersigisutut ittarsimallugu. Kisiannili inersimasunngornerminni paasisimallugu. Anaanaq eqqortumik meeqqaminut iliorsimasoq taamani. Taanna uanga nuannaarutigisarpara ataasiarnanga meeqqanni tusartarakku anaanartik ilaanni tassanngaannaq meeqqaminut oqariasaartartoq. Imaassooq aamma imaassanngilaq. Elisibannguaq Jensen politikkikkut soqutiginnikkiartorami kajumissaarneqartarnini tunngavigalugu qinikkatut 1975-imi siullerpaamik sulilerpoq. Siullermik tamakkununnga akulersuutinngitsorujussuuvunga kisiannili qineqqusaartoqaleraangat qineqqusaarutit tusassallugit nuannarisarpakka. Aammalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qineqqusaartut tamakkua nuannarisarlugit. Aammalu angerlarsimaffitsinnut iseraangamik soorlu assigiinngitsunik tamakkua avataaninngaanniit tikittut nuannaarlutik illarlutillu oqalliseqartut tusarnaarlugit nuannarisarnikuuakka. Tassalu taamaalillunga politikki pulaffigiartuaarnissaanut uannut periarfississimallunga. Uangaannaanngilaq aamma taamanikkut kajumissaarneqartarnera tunngavigalugu. Tassa taamatut aallartinnikuuvunga politikkimi, soorlu siullermik arnat peqatigiit aallartitassaminnik noqqaassuteqarmata, kisianni eqqarsarfissaqarumallunga oqarfiginikuusinnarlugit eqqarsarluareeruma aamma akuersivunga qinigassanngortissallunga. Tassalu taamanikkut 1975-imi qinigaaqqaarfiga. Siullermik pissangassutigisimanngilara aamma aatsaat misiligama eqqarsaatigisimanngilanga qinigaassallunga. Kisianni qinigaagama inuit nuannaarnerit aamma malugivakka, soorlu toqqakkaminnik isertitsigamik nuannaarutigigaat. Taavalu aamma taanna inuit nuannaarnerat pakatserusunnanga suliniutinik assigiinngitsunik aallartitsilluta. Misilittakkat tunngavigalugit aamma qinigaagavit suliniuteqarsimavutit pingaarutilinni, suusimappat? Tassa taamanikkut nunaqarfimmiuulluni amigaataasartut kalleruinnera, imeq, taavalu tunisassiorfik nunaqarfimmiuni tassa taanna amigaataanerpaasoq. Nunaqqatigiiulluta kajumissutsitsinnik siulleq pilersitarput tassaavoq kalleruinneranik piginneqatigiiffimmik 76-imi aallartitsilluta. Aningaasannanniarluta ilumullimi qasunissaq eqqarsaatiginagu katersisaqattaarluta, bankortitsisaqattaarluta assigiinngitsunik suliniuteqarluta. Qujanartumillu uanga tamakkua suliat kingunerani kommunimut saqqummiussisarlunga. Tassa taamaalilluta ajornanngitsutut ittumik pilersipparput kalleruinnera. Taavalu kalleruinnera pereermat imeqarfik aamma tullinnguupparput. Eqqarsaatigigatsigu oqartoqartarmat taamanikkut tunisassiorfimmik peqarniaraanni kalleruinnera imerlu nunaqarfiup pigereertariaqarai. Tassa taamaalilluta imeq tatsiminngaanniit nunaqarfiup iluanut pilersinneqarpoq. 1983-imilu piginneqatigiiffinnguaq aallartipparput. Aningaasanik katersiniartuarluta siuleqatussatsinnut taamanikkut 5 procentiugallartut taamaalilluta nunaqarfiup taanna tunisassiorfia aallartipparput. Kisiannili ingerlanerliulernikuuvoq aamma pissutsit eqartorujussuugamik taamanikkut. Qanoq iliutsit tulluaratik sikusartumiilluni. Immaqa sikusartumiinngikkaanni pissutsit allaanerussagaluarput kisianni ukiukkut tunisat assartorneqarsinnaanngillat. Piginneqatigiiffiup aningaasassaqartinngilai. Una kaaviiaartitaa annertoorsuunnginnami. Kisiannili ukiuni kingulliunerusuni allanik ingerlanneqalermat nunaqqatigiit ingerlalluatigaat illunik sunillu allanik pigisassaminnik pigisaqalerlutik. Taanna uanga nuannaarutigisarpara politikkimi suliaqarsimaninni tamakkua tunngaviusut nunaqarfitta iluani pilersissimasagut. Aamma 1975-imi qinigaagama 76-imi nunaqarfimmi taamanikkut puttoriunik taaneqartartut qinigaapput. Aammalu tassani uiga allalu qinigaanerisigut aamma taakkua uanga tapertarilluarpakka nunaqarfimmi siuariartornissaanut suleqatigissallugit. Tassa uanga tapersersorluarneqanngikkuma taamatut uinnik ingerlanera allaalluinnassagaluarpoq. Aamma taassuma suliffissanik tunineqarama aamma annertoorujussuarmik aapparma ikiorpaanga. Tassalu taamaalillunga uannut nukissaq annertooq uinninngaanniit tunniunneqarpoq. Elisibannguaq Jensen kommunalbestyrelsimi ataatsimiigiassagaangami qimussimik Ilulissiartarpoq. Marmorilik ammagallarmat helikopterimik ilaalluni Ilulissiartarpoq. Ilaatigullu Ilulissaniit saqqaliartarluni. Eqqaasinnaavara Ilulissat tungaanut aqqutit ajornarsisarput timmisartoqanngimmat. Maanga nunaqarfitsinninngaanniit qimussimik aallartarpunga. Taamanikkullu qimussit marluk igiaqatigiittarput kisimeeqqusaannginnami. Siku sinaavanut piguma angallamut ikissuunga Ilulissanukarlungalu. Arlaleriarujussuarlunga Alluttut Nunaata Nalaaninngaanniit Saqqap tungaanut qimussertarpunga. Aamma avannaamiuulluni nuannequtaasarami ukiukkut sikumi qimusserneq. Immaqa eqqarsartigalugu arnaalluni nuanniittutut pissuseqarsinnaavoq, kisianni uanga aamma meeraaninni tamakkua akornanni allisartuusimagama nuannarisarpara taamatut angalasarnera. Alluttoq tassa Saqqaminngaanniit kujammukaraanni qeqertarujussuaq taanna tikitassarput. Taanna Alluttumi nuna taaneqartarami. Tassalu taakkua arlaannut sinaaqartarami. Oqarutta immaqa Kangerup nalaatigut sinaalik appakujatinnguani. Tamaana ikikkajunnerusarpunga Ilulissallu tungaanut angallammik ingerlasarluta. Qeqertaminngaanniillu kommunimut ilaasortaq taavalu uagut marluulluta taamatut ingerlasarpugut. Ilaatigulli ajornarluinnaraangat Uummannamut timmisartumut ilaalluta Uummanniarsinnarluta. Uummannaminngaanniit Nuussuanut pillugu nunaqarfitsinnut angerlartarpugut. Aamma politikkimi sunileq oqimaakkaluarluni tamakkua eqqaallugit kingumut nuannersortaqarput. Elisibannguaq, 1975-imiit 1989 tungaanut qinikkatut sulivutit. Soormita tassunga killissimavit? Tassa inuunitsinni aamma killiffeqarnissarput uagut nammineq inuttut akisussaaffigigatsigu. Ukiut 14-it ilaasortaaneq imaannaanngilaq. Tassungalu aamma atatillugu 1988-imi uiga toqovoq aammalu anaanaga ukiup tullia. Tassunga killinninni peqqutigivara atuarfimmi 83-imi sulilerpunga tiimilederitut. Aallaqattaaginnarnissara taamanikkut suli angerlarsimaffinni aamma meeqqanni uninngasoqarlunga. Suliffik taanna aamma nuannarigakku atuarfimmi sulineq. Suliffigilissallugu aalajangernikuugama. Taamaalillunga politikkimi sulinera tassunga killissimavara. Elisibannguaq Jensen qinikkatut 1989-imiit suliunnaaraluarluni maannamut pisut pillugit malinnaasarpoq. Elisibannguaq Jensen aamma isumaqarpoq arnat politikkimi suleqataanerunissaat pingaaruteqartoq. Akuunngikkaluarluni qinikkanut kisiannili avataani malinnaalluni aamma nuannertarpoq arlaatigut pissarsinartarluni inuit massakkut aamma qarasarissorpassuugamik tusarnaarlugillu assut pissarsinartarlutik. Tassa arnat politikkimi oqartoqartarnerat tunngavigalugu amerlanerusut sulinissaat kissaatiginartarpoq. Kisiannili uagut arnat immaqa taanna ileqqorisarput. Uatsinnut annikigisoorneq. Ittooruteqarneq. Oqaasissaraluanik unitsitsiinnartarneq. Soorlu uanga misigisimasakka ukiukinnerugallarama taakku eqqartorpakka. Taamaattuusimalluni imminut piumaffigisariaqarpoq. Taamaaliunngikkutta nunaqarfitsinni imaluunniit nunatta ineriartortitaaneranut akuusariaqarnerput pingaaruteqarpoq aamma arnaagaluaraanniluunniit. Tassa arnat politikkip iluani suleqataasut suli amerlanerusariaqaraluarput. Tassa taanna kissaatiginartaqaaq arnat amerlanerit nunatta iluani kiffartuussinissaat. Kisianni tassa ullumikkut arnat ikittuararsuit kisimik. Tamakkununnga annertuunut qinikkanut ilaasarput. Naak suliffeqarfiit iluini arnarpassuit sulisuugaluartut takullugit nuannertaraluaqaaq kisiannili soorlu landstingikkunnut kommunikkunnut qinikkat Isumaqarpunga 1900-kkunniit 2000 ingerlanerani arnat amerlanerusut suleqataalernissaat pingaaruteqarluinnartoq. Nuna inunngorfigisimagaanni aammalu sorlaqarfigilersimallugu kinguaarpassuarnik avammut aallareersimasunut pingaaruteqartorujussuuvoq nunagisaq, nammineq ugagisaq saarnguffigissallugu. Kisiannili taassuma ungataani nunaqarfik ineriartortinnissaa suli ullumikkut pisariaqarluinnarpoq. Aalisartut, piniartut, sulisartut, taakkua aningaasanik isaatitsinissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassalu kingulliit makkua sulisussat nunaqarfiup iluani aqutsisut, taamatut nunaqarfitsik illersussagunikku sukataarutigisariaqarpaat. Tassami taamaaliunngikkaanni nunaqarfik inuerukkiartornissaminut ammaaffigineqartussaavoq tamakkuninnga pilersiortunngikkaanni. Una qanittoq alianartoq taanna eqqaassagaanni nuanniittuulluni taamatut iliorfigineqarneq. Tassami nunaqqatigiusugut tamatta ikilerneqarpugut utoqqarsuarniit meerannguanullu. Tassa nunaqqatigiit taamatut ajornartorsiulernerminni imminnut ikioqatigiilluartariaqarpoq. Taamaaliunngikkaanni anguniagassaq ungasinnerusarpoq. Soorlu aallaqqaataani oqartunga uanga tapersersorneqarama nunaqqatinnillu taavalu uinnik angusassat angajortorsimavakka assigiinngitsut. Taavalu nunaqqatigiit imminnut kattullutik taamanna nukittorsaqatigiillutik nunaqarfitsik ineriartorteqqissinnaavaat. Nunaga nunarsuup avannaani pasasara inuffigisara peqqaniarpagit unnummi maani soorlu nungullugit pisartunga. Unnukkut qaamaneq nunguleraangat avannamut isigisarpunga. Silarsuarmi nipangersaraangat ilinnut taava sanniarpunga. Anersamillunga oqararaanga artavani najugaqarpunga. Qamunalu aperilersaraanga qaqugumi utissanerpunga.